Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Sabila Rosyad. Saya dari Fakultas Universitas Nasional Kejurusan Keperawatan. Di sini saya akan memberitahukan gimana caranya etika batuk dan bersin. Kalau etika batuk dan bersin itu ada 3 cara. Yang pertama, kalau Anda atau kalian semua atau teman-teman atau saudara kalian sedang batuk atau bersin, yang pertama menggunakan tisu atau lengan panjang baju Anda. Kalau menggunakan tisu bisa begini, dan kalau misalkan menggunakan lengan baju Anda itu bisa seperti ini batuknya. Jadi tidak menularkan ke teman-teman Anda atau ke saudara Anda dan ke sekeliling lingkungan Anda. Dan kebiasain habis bersin atau habis batuk, tangan Anda jangan lupa cuci tangan terlebih dahulu pakai sabun atau menggunakan sanitizer, ya, biar kuman-kuman atau bakteri yang ada di tangan Anda di saat Anda habis bersin itu hilang semua. Dan jangan lupa menggunakan masker atau penutup mulut di saat Anda sedang bersin atau sedang batuk. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.